Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti kayo ang managbunga, sigurado a paborito a batwen dagiti kaaruba. Tampok dito'y drama tayo. Kastalatibyan! Agsinatalangan, babaero! Sina no sina? Nagbayag mo nga ibaga? Inkaipak ni dagiti badbadom! Oh, day talagayam! Hoy, badbadom lang ti alama. Amin aktualya, ululas, kanpungan, ibatim tasyak tinaggatang kadagita. Ukwam laan! Ultimo kaldero, pinggan, kutsara, tinidor, ibatim amin dagita. Uray pagkurikor, kukwak amin dagita. Pulos nga awan pundar mo, taman ni pudrugit ti panagdan nata. Babaero ka talaga! Ha! Ay, gumatang kayo ni Tilakok adaeng. Nalakalang daytoy. Nana. May kayaw. Uy, Nana, Anay. nadamag mo ka din? Ay, dinakman umay chismisan si Kadilayla. Ta sa anak pa yan nakalakaw. Nagsinan daw ko na yung kanlakay na. Anya! Anya nagsina mo ta sa asawa. Lima basak ita iti balay da. Ay na, agpinpinok kaw damanon. Na? Nangag ko a pinapanaw ni Juaneng nilakay na. Ay, di dala sumardeng mat nga apa. Tila pag-apaan daan, Nana. Inal daw dan sa nga agapa. Kano ultimo asino taginaw. Pag-apaan da. Hey! Ay, Una yan. ala, tabisita tuman idain ton madamdama. Kalpasan ti panaglakaw. Ala da, gumatang ka nga roda ni Tilakaw. Oh, agsisida akayamot iti daeng. Na, anya kumangay ti sidsidaw. Ay kain naggumatang iti karni di taan. O sige, panawan kayo pa ay. Ichismis nanto man ang tinapasamang kadahuan na yung kanlakay na. Kunak mo ta pumanaw kan? Apa nagsubli ka? At dalang nalipata. Ay, insa kumot amin ng dagiti badbadom. Anya pa lang arod, tinalipatam. Anya itayin dyan nalipata kon? Ay, kita manday ta nga style mo. Talaga kit di adi mo kayat ti pumanaw At dangarod nalipatak. Nek, Oh, anyangin nga rod, ti aramidom di ta. nakatakder Ingka nga rod lukatan jari dawan Ne, apay kumasyak timang lukat ngay. Pinapanaw naklangarudan. Syak man lang, ti mapan mang lukat. Ha? Ay, ada kayo malagayam dito. Agam diyo pa lalukatan tiri daw mat. Ay, si kamot ngayam, nanang. Awan, naggapuak ija palengkay. Katamuyaw. Da kayo manan ti ichis-chismis dagiti tattao ijay. Ay, day tangami na tao. Ne, apay manan ako silapan nakakasta. Katno si katiin mo na anang apa kanyak. Kita man dagita sa una, nanang. Pinapanaw nak day ta anak mo, nga awan konsensya na. Ay, kasanumat ngamin kat babaero, makapauma. Ay, agtal na kayo. Magibabain kayo. Mangmangag dagiti karo ti panagbimbinnog kayaw. Day ta anak yo, ti mahilig nga agpukaw. Iso ti bagbagaan yo, saan na siya? Ay, urno sa inyo ti bagbagiyaw. Tapno saan ada kayo ti pagchichismisan da. Anya nga ti magangganab yaw iti kanayo na panagap-apa yaw. Waneng, dumagas ka pa imot Ay na. Agluto akmay. Mangkitkita ak nga ron iti marunggay. Taimbag lang nga isagpaw ko iti sidaan mi a sardinas. Damagak man laang. Nupod no di agwarwaras a chismis. Anagsina kayon kanila kay mo. Ay, si kamanen ka tinangiwaras iti dayta at chismes. Ay sana, nangagkulaang. Ay, kat no iranrantam alumabas ije balay.
Kat no anya ti mangag mo, isumot ti kais istoryaan. Iranranta kaya mo? Lima ba sa klaang idinangag ko nga agbinbinog kaw kayo kanila kay mo? Oy, sa anak mo ta chismusa. Ayun, damagak man laang. Pudno aya, ababairo nila kay mo? Dayta. Dayta, ti saan at chismusa? Abay, nagsina kayon kinibakat mo. Nagkunamot. Isumot ti mangmangag ko nga istoryain da dita. Nagadumot at talaga ti chismosa dito lugar tayo. Sakti mababain kapo iti mangmangag ko. Awan kinapudno na day tamanong. Agbalbaliw ka nga minayin. Likli ka mo ti makitiksmate. Basol at dagiti babae. Amo damot a pamilyado ak. Teksandak pailaeng. Ay na, ading ko. Ipamay samon ti pamilyam. Ni manong mat. Nusan ka nga agbalbaliw. Sak amismo ti mga ristarkan ka. Daytoy katipagrigatan na. No adda kabsat mo a pulis. Sa anak nga gang angaw. Di mo man tiyaan tinapintas anagan kan reputasyon ko kas chief of police. Awanan ti cellphone ko Kitaam. Adda extra dita. Amok, ilamlamang mulaang. Indad ko lang arudan kan. Tapno sa anak kapag suspetsyahan nga da babaik. Ay, rumbang lang, agbalbaliw ka. Tano saan, agdiretso ak nga agreklamo ije presento. Kat sigurado ak amalungsot ka ije pagbaludan. Aglako-lako akman ije sangwanan ti balay me. Tapno adda pagbirokak, nanang. Ay mayat no aglako ka iti daeng. Naluto asidaan kan merienda ti ilakok, nanang. Saan adaeng? Kayat mo, nga ada ka kompetensyam? Ay na, anak ko. Idi pa ilang ibagbagakan ka nga agnegosyo ka. Tapno ada pa kaibusan ti oras mo. Saan kat aday talamang si same tingkar aramidan kanila kay mo? Napan nagtrabaho, nanang. Tinulungan ni Manong na makabirok iti trabaho na. Ay kat, nasaya at ano kasta? Ay, planuwag anasaya at tinegosyo nga ibangon ko, nanang. Iti kasta, ada pa ka kumikumak. Ay, dito yan. Gumatang kayo na itilakok at tinapa. Tinamaitan tila ko yun, nana. Ay, ada pa'y daing alakok. Ninayunak lang ititinapa. Nay, na-progreso kan anana. Ay, saan ba't? Tinapala ang tinayon ko. Agprogreso aki din. Si kansamo di chismis da. Nga da boyfriend na abak ng alakay. Ay, sausa. Uray siya kabakbakutan. Pag-istoryaan dan. Ay wow, nana. Si ka nga agpaiso dya iba blind item da. Ay, bakbakutan ako. Saan da kumamot nga eramraman iti chismis yaw. Manungay mo tit day ta alakay ang boyfriend mo, nana. Ay pumanaw ka man langan. Tapno makalako ak. Ay, wan gayam. Uray samot ni Juan ay nga anak mo. Kat agnumnumar mo't iti kwarta day ta abak na nga boyfriend mo, nana. Nay, apay manan, tanay ramraman ni Juanay. Ada ka nung amin negosyo na isang wanan ti balay da ka. Kunada pa ay, nga amangan ka no ada sindikato ang nakikapangan nila kay na. Ay, awan lat di kay pag-iistoryaan. Chismosa kayaw at talaga. Agtugawak man matay, nagsakit-lakit din ay ato'y sikot ko. Ay, awan lang ko muna si Daan. Ay, awanan naibusan. Isungaron nga agtugawak mo, tapno makainanaak. Adun samot ti customer ma. Wan, nagaduda itay. Iso nga, agbirbiro kakman iti kaduwag. Ay, mayat sa daytoy napanunot mo ang negosyo Ay, wan,
Taasidag kami iti iskwilaan. Adaw dagiti estudyante nga gatang. Ay, dito kayon sa bumaknang agasawa. Sapay kumaa. Ay kasanungay. Kat, adan sa kano nakakita kanila kay mo, nga adda ka holding hands na a babae. Na, asino? Tinang istorya kanin ka? Asino nga minin aya? Basta da nang nagkuha kasta. Simrag dan sa kano pa iti hotel. Anya? Ay no, makaungatak-manan no kastoy. Talagan saan na ito lang nila kay mo ti kinababairo na anya. Nagaw-awid ka pa'y laang. Na- Babairo ka talaga. Ne, ikatagpay lang ti sapatos ko. Agong ungat kan, apay manan aya. Asino jay babae akin na holding hands mo? Ay na, babae mat nga ibagbagam. Kat no nagmalmalamak ang nagtrabaho, awan to payin panawan ko amangan. Simra kayo kano iti hotel. Asino day jay? Ay na, agtal na ka man. Umapal lang dagita akaruba, takom kompormin tis istoryaan da. Umapalda nga ta? Na, katuan. Apay, di mo madlaw at tila is istoryaan da. Kaya't data apag sinaan. Winsang agpaiso. Dagita atat tao, dagiti managapal. Kaya't naasawan, no pumimpintas ti panagbiag mo, apalan da ka. Inton kwan, iaramidan da ka iti isyo. Kas tanga-tanga agpaiso? Kas iti pagsasaw ako nana? Ati kayo ama nagbunga? Sigurado a paborito abatwen dagiti karuba? Katuan, kasta ti kayarigan na. Iswas anta sumardang bakit. Basta nasaya ti araramidan ta, kan awan badbad da kanta asabali a tao. Ay na, oray siyak. Itis-chismis dan dito lugar tayo. Ha? Oray si ka, nanang? Ay, anya kumamot nga iti isyo da kan ka. Nga adda ka no boyfriend ka o alakay abaknag. Ha? Apay anak ko na dati kastangay. Ninayunak lang iti tinapadyay lakok adaeng. Kastamot tanti bagbagada. Ay, anyamot tan aklase a panunot dayta, nanang. Kunak no da kami lang kanila kay ko ti daddadaulan da. Ay na, oray siya, kwaneng. Nairaman akon. Ay, oray anyat aramidan. At dalat ta maibagada. Iso ati makunak, nanang. Nasaysaya at latta nga asikasuan tayo tibukod tayo abiyag. Saan tayo nakasapulan ti agpalawag kadakwada? Sa bagay. Pudno day ta nga imbagam anak ko. Tadagita at tao, awan mutla ti maitulong da kada tayo. Limabasak itay di balayo, kat nakita nga ado ti customer ni bakit mo. Unmanong, mayat dyan negosyo na panunot na. Nasayat met, tada pagbisiyan na. Kabayatan ang pumimpintas ti panagbiag may. Ado mo dagiti mang perperdi kada kami. Kumkomporme mo tin ti aramiden da pang pertida kada kami. Baybayam lata ida. Day tamat nga ron ti kunakan ni bagat ko. Ituloy lang ti agaramid iti nasayaat, ta para mutla kada kayo dayta. Ay, unay mutan. Apay nga, pisang matday tagayadan ti daster mo. Naguyaw ka mo ton? Mala, ikan nak iti igatang ko iti baro daster ka. Nalakalangi jay ukay-ukay. Awan kwarta. Kita ti magmag na. Kaslo balasang. Nagpintas pa iti bestida na. Nay, ninsamot huaning data. Uy, bimak ng samit ten. Agasan man day tapos tura na. Okay laeng mat data bestida na. Patsyam mo ta makagatang iti baro a bestida. Ket,
Ang damit nga rin negosyo na. Ay, naramanak pa iti luto da si daan. Ay, nagimas. Naimas, ngam narugit mo. Anya narugit nga bagbagam. Apay, di mo nadamag yung customer ang nagreklamaw nga da nakita na nga ipas ijay sabaw ti in-order na asinigang. Ew, pud na ka di da ita. Gumatang ka pala iti si daon ijay. Ay, aguray ka. Kita ni Juaning o. Ay na, bagay na ti bestida na si Kang. Feeling rich! Kita dagiti kontrabida iti biyag ko. Idi napintas ti badok arimwar. Istoryahan damatan a feeling mayaman na kano. Kasta latibiyag, bakit? Di mo dapat patsyun. Unay meten dagi dya atat tao. Malagip mo, ididaan ti badok arimwar. Imbagada ang nabaybay ak kanon to'y bagik. Gapo iti panagbababaek. Di dala agtaltal na. Awan nga rod maaramid da iti biyag da. Oy, pagtrabaho gayam nila kayo mo kadahuan ni. Wan nga road, lapdak ko ay awan mo't sa bali a pagtrabahuan na. Napelapdam nga katag susweldo met, kas karpintero. Plano da nga rod ka no, apadakkelan da ita negosyo da. Kanda ito pa tinadamag ko. I-renovate na kanopay, da ita balayda. Ay kadwa talaga ti kwartada San nga ta naggapo iti kalukan da ita akwarta? Uy, day tamo ti pampanunutok si ka. Ang mga no adaki di mo illegal arakid da. Ay sus, delikado no kasta. Nagpintas itan ni Juaneng. Anya piminta sa sasawem, pimu daw labas sitmet. Kabarbaron dagiti bado na. E di na minsan ang nasabat ko, ada kwintas kan bracelet na. Peke day jay. Sagti 30 pesos lang iti palingki dagi jay. Kasta kaya? Ha? Nakita mo dyan limaba sa kotse. Wow, nakita! Nimot Juaneng tinag-drive. Lugan dansa. Kadwana nila kay na. Binulod da lang day ta. Oh, pangalaan da ngay mo't iti igatang da iti kasta kangina lugan. Ay, amangan kit di met no karnap. Ang mga nupod no matalugan da si Kamot. Sukimatan taan na laing, siputan talat taida. Ay nalakay. Na-renovate tan ti balay ta. Kan mayat lata ti taray ti negosyo ta. Wen, bakit? Hanggang kita man dagiti kaaroba ta at chismosa. Aging gaita, ichis-chismis da talata. Bayam lang ida, bakit? Tinapatag. Pasayaatan tapay ti panagbiag tayo. Bayam lang ida nga umapal. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao akunana. Ti kayo ama nagbunga, sigurado a paborito a batwen dagiti kaaruba. Tampok dito'y drama tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti met direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay sagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.